Si Jasmine Jun ma-report yun. Si Al, Arpaling Alarmario. Nasupugon ako magdarang. Maray nga ni Junta, bigparaapunan ako ni Kwan, bigparaapunan ako ni Sir Tony Reyes. Nakaduwang missed calls ako si Sir Tony. Duwang cellphone ko pig-apudan na pati. Gusto ko tang simbagon ko, di ako nagsimbag ta. Nga ako, nasupog ako. Nagyari, Sir Tony. Naka-online ka? Iyo po, nag-program. Naabot pa sa salamaton sa pag-upload mo, tabi. Hay, garo na sa Mindanao ka kunyan. Sa Sambuanga po. Kaya daw ako. Salamaton sa pag-upload mo. Takunday ka, ako nagimata. Okay po. Ingat po dyan, ingat dyan. Thank you. Uyug-uyugon mo na, grabe na panabas ako ni Sir Tony Reyes. Ayun. Nagpara-missed call talaga. Ano na nga, nagprograma nga si Henry M. Dahil po man pala, nangyari. Pasensya na po kamuta. Ano ini, napasiram so, turog ko. Anghel, garo si punong kaya ako eh. Garo si punong ako diyon. Ininuman ko naman kanso sa kuyang pinag-inom na bulong ng pangontra sa kuwan. Sa sipon. Kaya na, pag ako minainom kang antihistamine, salbata na ang turo ko. Grabe. Grabe ang tama sa ko kang antihistamine. So, kuwan baga, Bradman, ano yan? Si Tirisin, yan na na pangontra sa allergic rhinitis. Kaya ko. Sige, anyway, sabagay, sa supog, mamula ka sana dyan, sa supog, mamula ka sana. So, kung wala ka sa programa, lalang madidiskuido kita. Sige po, mga tugang Martes ngunyan, 26 kang Nobyembre. Aramon tanawan mga buwan naman ng report. Hali po dyan sa luwas kay Bapuan Mega Force Patrol. Chief Reporter Jimmy Nasalita, nasa linya. Jim, good morning Jim, come in. Pirminas na lang rason. Kasi po noon, yun na nga niyan. Bagang, Di na kaya ako naisipan na ibang rason. bagang mga sinyalis na garo yan. At na nga ni, lalo nang garo ka kalinturano, kung pinahilingan mo ako kan utong sa pinadara mo sa akong video. Narin ka to. So pinadara mo sa akong video. Ano na nga ini? Alam kinalintura ako. Iinbitaran suga boss na Kalamidad. Nagiling-iling po ako sa banggikan so nangyari sa kamera. Lalo na kung kinalintura. ako din na nagiling barita. Iyo na nga. Makumano na ini kita, maras ko. Gari na mga libong na balanak ang sa tuya ng mga ibang kwan. Ha? Ingwan, na sila magsadiri na sa kita maging Iyo. Kaya lalo akong linuya. Ay, nako. Anyway, ano pa kaya yan? Vega. It's better late than never. May nag-text naman sa imo? Dahil naman, abo na magurang na. Maray man. Gurang na baga. Tuminaba palan? Buda, nagkuha naman talaga. Medyo nagluya naman. Bilbilon na. Walang exercise. Sige, go. Puro na uso ng lawas. Latasunta ka dyan. Sige, anong barata dyan? Go. Mga dagdag niya itong barita tabi, pinaugma si Sinro, Officer Digdi sa 3rd District, Ferdinand Baltasar, kung saan ang opisina yaon na digdi sa arani digdi sa Bicol University Ginubatan Campus na isiyan ang plano ni Congressman Fernando Didi Cabredo para maiwasan ang mga siltation kan mga kasalugan, mga pagraso kan mga kabubuldan kay puhanan massive tree planting. Kung sa insaro ini sa pwedeng makamitigar sa mga volume ng mga pagbaha araw ka ng minaging bagyong Christine na haros itong sulik bato por medyo sa siltation talagang kuminanayap ang tubig anto sa Libon
day nagahuhubas. Pasado kay Mr. Baltasar, igwasindang nursery, digdikon sa iba-iba na mga klase ng mga kahoy na mga pananaw, mga fruit-bearing trees po sa 50 pidaso pataas, pwede sindang magtao, libre, magpasyar na sa sayang opisina. Kung kasong pangdakulan, na pananaw mga 500 pataas, ang request ninda, i-identify ang lugar para ma-inspection ninda asin ma-monitor kung sa'y naugma ang sinro sa pagsabing maski por paano may nag-iisip o nag-iisperso na maghingawa na makapagtaranom arog kay Congressman Fernando Didi Cabredo. Okay. Ngunyan, anytime, ang kaipuan sa naninda request letter o kung bako personal magpasya kung sa'y na importanteng marayan siring na kaisipan ni Congressman Cabredo na sa dulon, i-encourage ang mga tao na magtaranom bako sa naduma mga pagkaon kundi pati na mga kakahuyan dahil ang kontribusyon taman ini para sa ikakasalbarkan sa tuyang kapalibutan. Dangugunta si Senior Officer Ferdinand Baltasar. Bibigyan namin kung sino ano. Pero kung malaki ang hihingin, pero pwede rin kami magbigay, pero mayroon na identified area kung saan tatanim. Sorry, 500 pieces. Meron na parang plano po yun. Kung saan siya tatanim, ma-identify din namin para at least ma-monitor din namin na tinanim doon. Saan yung, andyan yung nursery niya, sir, dyan mismo sa may buka? Andito, sa buka, kung saan marami kami seedlings for distribution. Hindi mas... Ayos na. Ayos. Magtaranam ko na kita tama ma. Kay buwan tabagayan na ara mo ba mga bulot kasi ginanda sa ay. Tama. Pero lang nanin mga kahoy. Iyo yan ang planong futuro. Yes. Kan Congressman Canter District magtaranom kita. Bako sa na kan mga kamuti, balingoy, duma, pati na mga kahoy. Yan BP, mga dagdag na informasyon, abangan taon-taon, nagsurat na sa IMB, ginarantiya na kan seguridad, mag-imbestiga na sinda. Yes. Pinagsasabing illegal mining. Yes. Salita DCGB News. Yes. Thank you, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linya po mga tugang si Karen Ala. Hali dyan sa luwas. Baretang sunod-sunod. Kamin, Karen, good morning. Yes, VP, good morning. Good morning sa gabos na mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, may pangapudan man ang Diocese kan Legazpi sa gabos na mga aspirantes umadaralagan sa eleksyon na suportaran dangan dangugon man lugod kan mga ini ang mga pangapudan kan simbahan o lambang komunidad. Ini ang personalmenteng pigpahayag ni Bishop of Legazpi, Most Reverend Bishop Bong Bailon, kan entrevistahon ini kan DCGB News kasunod kan ipinaluwas kan Diocese kan Legazpi na surat nga minaapilar sa gabos na mga lideres kan gobyerno na magkaigwanin pananagutan asin aksyon sa mga distrosong dinara kaining mga uminaging kalamidad which is ining bagyong Christine and Pipito. Dahil kaini, so pangapudan ni Bishop Bong sa mga madaralagan sa maabot na eleksyon, na sana makanood ini tawanan magkakanigong atensyon ang mga siring na pangapudan, asin maging matanos ang mga ini sa pagtao kasimbagan sa mga tao. Arog ngani kay ni VP, nakitang mga ordinaryong tao nga ngangaipunin simbag sa mga nangyaring distroso na bunga kan mga maraot na panahon. Hagad pa ni Bishop, baguhon man kan mga nagmamaot maglingkod sa banwaan, ang sa indang pag-iisip na sindaan dapat paglingkudan kan tao, kundi sindaan ang maturukaw sa pwesto, iyo ang dapat na maglingkod para sa tao. Mantang kung madaralagan ini, day paggaramito na negosyo ang politika, tayaon may beses dyan minabutwa, na piggagaramit ang posisyon para abusuhon kita, o iningan ipipinapigapod na pagbubungkal kandaga. Dahil tasikon kay Bishop, pakuman oportunidad ang politika nga ni magyaman asin mamitbidan, kundi oportunidad para pagsilbihan kimatanos ang mga namamanwa. Yan pa BBP ang mga dagdag na baleta. Karen Ala, DCGB News.
Thank you, Karen. Mientras tanto, Alarmario nasa linya. Good morning, Padingal. Come in. Hello, Pade. Good morning. Nagpupo na ang amihan, birinohon ang oran. Kaya baha naman ang dapat ingatan. Nag-iisip na ngunyan ang ibang politiko kung paano ma-address ang siring na problema pag taguran, asin lalo na kung may bagyo. Si Congressman Saldico napag-urona na with House Speaker Martin Romualdez ang planong pag-construct ng mga water impounding facilities sa mga lugar na pigbabaha na posibleng gibuhon ini priority digdi sa Bicol region. Ang ideya kung iguana ng mga water impounding facilities maiiwasan na ang baha asin pwede papakinabangan ang mga matitipon na tubig kan mga paraoma oras na umabot naman ang taginit. Dual solusyon na pigapod ang ideya na maresolbera na ang baha tabangan po kaya matatabangan pa ang mga paraoma sa indang mga irrigation project o tubig na matitipon sa water impounding facilities. Pag-iisip na iningon niya ni Congressman Saldico sa suporta man ni House Speaker Martin Romualdez na posibleng sa sunod na taon sa royan kan mga priority sa annual budget kan bagong Pilipinas. Yan ang mong karas ka impormasyon digdi sa lawas, Alarmario DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Aramong tarawan mga headlines kan mga bareta sa Lado National. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tamantabay. Headlines ko niyan, oil price increase, epektibo na ko niyan down in March. Salbatana, napalingaw patak magtraga kasawapon. Dit man sa nasa imo. Pira. Uno G's. Uno Jace. Sa mga ni John, uno 15. Salbatana. Enjoy lang. Enjoy lang. Enjoy lang. Presidente Bongbong Marcos puminalag sa patakot sa iyan ni VP Sara Duterte. Mhm. Mga problemang nakakaapekto sa mga Pilipino dapat natutukan as inuton ka mga opisyal ng gobyerno. Oo. Sigon kay Senate President Chis Escudero. Hitman na kinontrata ni VP Duterte, pipaimbestigaran. Aha. Si IDG pinunanan ng investigasyon sa kill plot versus Presidente Bongbong Marcos. Senador Amy Marcos, no comment sa patakot ni VP Sara kay PBBM. Aha. Mock elections para sa 2025 midterm elections, pigtatrabaho na kan COMELEC. Mantang sarong empleyado kang COMELEC sa Sultan Kudarat, ginadaan, propestong dagdagan ang budget kan OVP o Office of the Vice President, didesisyonan ngunyan sa Senado. Aha. Office of the Vice President budget maapektaran dahil sa ugali ni VP Sara Duterte, si Senador Coco Pimentel. Aligasyon ni Zulaika Lopez na hinaras kan kamera, pinaimutikan kan video. Online post may kinaraman sa pagtataonin proteksyon kan militar kay VP Sara Duterte, pinaimutikan kan AFP. Mantang NBI, nagpalyar na iserbi ang warrant of arrest, kaya ansubpina kay VP Sara sa House of Representatives dahil wala na ini kaswapon. Bako lubi naman na kaswapon sa Senado o sa Kongreso? Nagdumang kundi, nagkiba si VP Sara duman sa ambulansya kan itong sunod Mayo na Special Disbursing Officer. Okay. Si Acosta. Tapig para hapot po kayo duman. Garo na lo sa tayong aram. Ay, mangyari sa maaba ka. Okay, so yan ang mga headlines. Abangan ang susunod na kabanata ko niya. Aha. From Newsbase, sinipos sa Marcela sa pangalan ni PYC Enterprises. Hanapon sa namin Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orsat, Legazpi City, Basta Radio. PYC ni Anton 24/7 konektado ko mo mas kidaing load. Good morning.
Thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige daw, thank you Paring Mars sa mga headlines in the morning. Aramon ta daw mga tugang ang mga bareta sa kamugtakan kampanahon. Ako ko ta, gusto ko bang kan mag-discuter sa area na mga nangyaring ansarado nasyonal. Pero kamo dapat ang mag-react. Kaya lang, kadakol kitang mga issue sa lokal na dapat niya tawan ng kiatensyon. Basta na, pagkatapos unta mo na yun Tripunti-punon ta sa naan sa tuyang mga hinagpis. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. Go ahead po sa latest forecast. Ngayon pong aldaw ni Martes. Okay na aga po. Para po sa tuyang weather update, ngayon na Martes. Nakakapekto ang Duro sa Amihan duman sa Northern Luzon, samantalang Intertropical Convergence Zone ang padagos man nakakapekto sa may Mindanao. Ang Kabikulan sa maghapon nila lauman na magkakaigwanin bahagyang mapanganuron sakod sa mapanganuron na kalangitan. Alagad niyang pamanansyansanin mga pulong pag-uran o pagkikilat pagdakaldo lalo na sa hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na Duros na hali sa norteng sirangan ang mamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alod kan kadagatan. Tinateng agwat kan temperatura sa maghapon 24 hanggang 34 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:49 ngunyan ni aga, masunod pa dyan alas 5:16 nin hapon. Aladigay sa Diyos ni Pag-asa, Ariel Samudyo. Sir Ariel, gari, Yes po. maraingon yan ang panahon ta, dahil kita pigbabantayan na man ang low pressure sa laog o sa luwas kang Pilipinas, Ayo po, sa ngunyan maipaman kitang na mumonitor na bagong paraot ng panahon. Yeah, opo. Pero pag abot ang December, ma-expected tabi kitang mga bagyong malaog sa PR. May po kita, inaasahan pang mga saro or duwang bagyo. December. Iyo po, ngayon ang December. Yan, opo. Salamat, Busing. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Alright, thank you. Mga tugang Ariel Samudyo sa Kamugtakan Kampanahon. Tuloy-tuloy ang mga balita. Jomar Bien, may dagdag na report. Jomar, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Arestado kan TVPNP sa pakikipagtabangan kan Philippine Army ang saro sa mga konsideradong regional most wanted person sa Kabikulan. Ini ang ipinaluwas na impormasyon ni Police Major Christian Brual, ang Chief of Police kan TV sa pagkikipag-ulikan di CGP News. Sinabi ni Brual na sa tabang kan 3rd Platoon 2nd Albay PMFC na-arrestar kan Malinaw PNP ang sarong lalaki na 35 anyos, residente kan TV, na akusado sa kasong rape asin iba pa na may koneksyon sa pang-aabuso sa kababaihan. Susug kay Brual na ang suspitsado na hampang sa 4 na bilang nin statutory rape sa sala ni Honorable Blanca Flor de Vera Joven Salgado, ang presiding judge kan RTC Branch 3 digdi sa Tabaco City. Apuera pa sa sarupang kaso nin rape na daiman nin piyansa asin sarupang kaso nin acts of lasciviousness. Ang suspect iyo ang magkatuwang na naarestar kan PNP asin kan Army sa rason na ang lugar na inarestaran kay ni yaw na medyo sa Hurualangkaw na porsyon na barangay kan TV asin kay po ninda ang tabang kan Philippine Army. Tangunyan kapot kan mga otoridad na ang suspitsado na konsideradong saro sa pinaka-wanted na persona digdi sa bilog na Kabikulan. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita, mga tugang. I-text na po sa tuya ng mga greetings. Yan na pag-aaga sa tuyang numero na 0966-203-0034. Papasadahan ta po yan. Magalipas lang mga tugang kang report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na itong pareta matapos ang pagkapingginting nagkapirang simana
dahil sa sunod-sunod na na-experience na bagyo kan Bicol Region ngunyan, sunod-sunod naman ang nangyayaring mga trade fair na pinag-organisar kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol, tangalan ng mas naipaisip sa publiko ang manlain-lain na mga produktong Bicol noon. Hali sa manlain-lain na probinsya kan Bicol Region, ma-introducer ini sa publiko siring man makakuha ng mas mahiwas na market na kulang oportunidad para sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs digdi sa Kabikulan. Kung matatandaan, Nobyembre 20 sundo Nobyembre 24 kana mataryumpong maikutusir na DTI Bicol at yung DTI Masbate Provincial Office ang Orawa San Masbate Trade Fair na ginibo sa ground floor kat Ayala Malls, Legazpi sa petsang pitsa 20 sundo pinsa 24 kaining Nobyembre. And sunod kayan sa Sodma, mataryumpo naman na nailansar ka na DTI Bicol ining 2024 Bicol Fiesta Haraya Regional Trade Fair kung sa suanom na probinsya ka na Bicol Region, iyo na nagkahiling ka sa indang creativity na sa paggibo ng mga produkto na iyo nakalatag mo niyan sa Ayala Malls Legazpi ground floor magpuon sa sundo sa pitsa 28 kaining bulan ni Nobyembre 2024. Matapos naman pagkatapos naman kayan na Bicol Haraya, sunod naman kayan, iyo ang mga produktong kadaklan gibo sa Abaca o ining produkto hali sa Isla kan Catanduanes, ining Chesdas sa Isla Catanduanes, kung sa trade fair man ini kan mga produktong hali sa nasabi ng probinsya, ilatag naman sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi magpuon Nobyembre 29 sundo Disyembre 1, 2024 kung tayo ng pag-imbitar ni Regional Director Dindo Nabol kan DTI Bicol sa mga sa publiko na suportahan ang mga produktong lokal na matabangan man ining mga nagnegosyong mga Bicolano, mga micro, small and medium enterprises sa DTI dahil ang katuyuhan dito na para makapag-develop sindanin na mga bagong produkto as in may processor ini sa publiko kundi siyempre matauan ni mas masarig na hanap buhay ini mga katabangan ng mga tradit na nagnegosyo digdi sa Bicol Region kung kaya sa paagitan mga trade fair matatabangan sinda paagi man sa na pagsuporta sa mga produktong lokal mas matatabangan sinda kan publiko. Yan buti ang dagdag na storya imbitasyon kan DTI Bicol Joshua Bino, DCGB. Mga tugang, happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Ngayon pong araw, petsa 26, mga tugang kambulan na Nobyembre. Good morning, hear it, Idol Henry M. Sabi ni Benji Dapugi, pasout kan manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Capili, Asejo, Madam Amada Esplana, and Monte. Good morning. Good morning, Henry. Nyata, tabi, wala ka mo post sa TikTok account nyo, tabi. Ay, di po akong TikTok account. Igwa akong dating account sa, ano nga na susaro dyan, sa mga pictures na baga. So, Instagram. Di ko na nasususog. Di ko na nasususog. Pero, di ko, Facebook nga na, pambira man ako mag-post. Pero wala pa ako ki-TikTok account, tabi. Wala akong TikTok account. Ay, alright, sige. Good morning, ang nariparo ko sa Quadcom, permi nang may naka-standby na ambulansya buda doktor, tapag nag-imbestiga na sa grupo ni Sara, mataod-taod, pag mainit na, mapadala na sa ospital, kaya dahil natatapos ang investigasyon sa tawong ito, only in the Philippines. Ano na kita? Yan, okay. Good morning, nag-imbitar ang mga bagyo. Maray sa Draculaon ang arong, tapos mga kwarta sa tios, paano maalat, ugay. Yan, alright. Good morning, Henry MC. Gayod talaga. Sign na talaga gayod iyan kan udto na magmata. Gari arong Good morning, Hen. Nailing mo po sa live na nailing mo po sa live ni former President Duterte kasubanggi. Inapo niyang drug addict si BBM sa kapighikayat ang IP na magtiwalag na
Karuso kang inot pa ito. Ito na hiling. Karuso kang inot pa ito Karuso kang inot ba? Good morning, Tabi, Mr. Henry M. Yan, sabi ni Sir amigong Jonas Rosal. Happy birthday po kay Danilo Aicardo. Ngunyan, ingat pirmi sa pagmaneho. God bless always. Happy birthday. Good morning, Henry M. Pakigreet po. Happy birthday sa kuyang akin na si Joshua. Hali kay Mami and Daddy digdi sa Buraguis. Good morning kay Madam Ami Kriyag. Good morning, Tabi. Yan, pakigreet po. Happy birthday sa mga pag-iriba ko. Happy birthday sa pag-iriba ko digdi sa Legazpi City Public Market si Jasmine. Pakigreet, Tabi, sa nanagtatakad ngunyang kibagas. Happy birthday. Yan. Relax, Tabi, kita sa mga nangyari ngunyan. Belated happy. Okay na to. Tama ba? Okay na. Tapos na to. Alright, sige. Good morning, Henry M. Sabi nga ni Gobrosal, kalma sana. Good morning, sir. Kita po gabos sa Pilipinas. Mag-concentrate na mo na maghanap buhay. Pabayain na sinda. Good morning, Tabi. FYI, sa HOR and Senate, maski regular sessions, may naka-standby talaga dyan na Meralco, PLDT, and ambulances. Ayan. Alright. Good morning, Henry M. Tama yan. Didi kita sa lokal sa Damag-Uroron. Ang national kadakol na concern man sa lokal. Good. Kaya nag-antabay permi ako sa imo. Salamaton po. Mayroon ba ba? Sandali lang. Tamas alas 6 na mabareta na kita. Ilingon ta daw. Good morning po. Good morning. Pakigreet kami digdi sa Kimantong pirmi na kantabay po sa imo sa DCGB. Thank you po. All right. Good morning. Pakigreet po. Happy birthday to Ma'am Shirley Baloloy ng SDCS. Yan. Ma'am Shirley Baloloy, happy birthday po. Sabi ni Joanne Santander Nate, watching from naghiling daw ang family Santander sa Buyuan. Good morning, Jam Legazpi. Good morning, Tabi. Emilina Ludana sa Bagong Bayan, Daraga Albay. Always from Seoul, Korea. Maski pigtatakigan kang lipot digdi. Shout out sa mga taga padaba akong auntie na si Auntie Ami kang Bunga Bakakay Albay. Sabi ni Mary Ann Navarro Ramirez. Good morning, Korea Lustre. Sabi niya, good morning, Henry Maceda. Pwede pabati kay Jessie Negre. Happy birthday ngunyan dito sa Talahib, Daraga Albay from Kuring. Romilin Cabreros. Good morning, Tabi. Generic. Good morning, sabi naman ni Erning Jacob. Good morning daw. Elisa Fajardo, maray na aga po sa Gabos. God bless. Sige po. Alright. Good morning. Kung minatrabaho sa nasindang tultol, di wara ko taiya na investigasyon, dakol sa na ang problema kang Pilipinas, naubos ang oras yan. Alright. Maig 10, ano ito? Sir, hapotado tabi ang mga taga-biyon na empleyado kung ang College of Engineering sa busit ito. Ayan po, ang College of Engineering tabi, yaon sa busit. Yaon tabi sa busit ang Bicol University College of Engineering. Yan po sa busit. Ma-exam paano aki ko today. Yan po sa busit ang College of Engineering. Ang College of Engineering. Sa, kung yan kapag mababa sa Rizal Street, sa may kanto kanway MCA dati, ma-tricycle pa naman sa Laog. Yan po na busit. Buseng. Yan, kasarabay yan dyan. Geodetic Engineering. Yan dyan, gabos. Ang compound tabi kaan. Good morning, Tabi. Pabati po kay Papsi Mustar dyan sa Bangkirohan, Legazpi City. Good morning, Hen. Iguana kayang akap. Iguana gayon. Ay, pakoy naliso. Budget kan akap. Pakingrit, Tabi. Happy birthday kay Police Staff Sergeant Ivone Malvar Panga ng Albay PPO today from Zia, Life, Lucas, Law, and KC. Big thanks po. Good morning, Tabi. Mother Derko sa Washington Drive, Redempta Andes, Borabon. Sa tugang ko sa Cruzada, Architect Vincent Ray Borabon. Good morning.
Sige, sayang man tabi so DCGB TikTok account yung igwak DCGB TikTok account na pig search ko pero wala man po sisay daw kay ito ang nagibo tabi. Ayan, ipahapot ko tabi ha. Alright. Good morning tabi, pakigreet. Happy birthday kay Rachel Atotubo. Happy birthday po. Good morning tabi, gari may difference ang payukan. Shh. Gari ako nari paro kuman. Dahil kung ngaranan, latos unta ka dyan. Okay na tayo. Mabareta na kita. Morning, Sir Henry from Bulan, Sorsogon, sabi ni Tubale. Good morning, pakigrit po ha. Okay na to. Salamat, Kansay. Ay, salamat. Ang mga bareta po, susunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:05 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga darakulang bareta, 10 million pesos na alokasyon para sa 2024 Climate Change Mitigation Program Kanalbay na probarana kan PDRRMC. Acting PCG Katanduanes Substation Commander Insane Jason Bernardino. Sa publiko, tulos na makipag-koordinar o makipagkomunikar sa pinakaharaning istasyon kan Coast Guard in kaso may sitwasyon sa kadagatan para sa marikas na pagresponde. Nado National Oil Price Increase epektibo na kasahapon alas 6 nin aga. Senador Amy Marcos no comment sa patakot ni VP Sara kay PBBM. Sa ibang nasyon, Russia may tangro sa mga gustong magsoldados para lumaban kontra sa Ukraine. Business News, posibleng pagitaas kan presyo ng kaning orig sa bulan in Disyembre, pinahayag kan Department of Agriculture. Health News, epekto kan sobrang malilipton, aramon.
Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon sa lado lokal. Aprobado na po kan gobyerno provincial kan Albay o kaya kan gobyerno aprobado na kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRMC ang 10 million allocation para sa 2024 Climate Change Mitigation Programs. Ang nasabing kantidad iyong kukuanon sa reprogram continuing appropriation kan 10 million pesos na Local Disaster Risk Reduction and Management Fund para sa presenteng taon. Sigon kay APSIMO Chief o Officer in Charge Engineer Dante Baclao, ang appropriation pwedeng ma-utilize para sa solarization projects as in investment kang probinsya sa renewable energy ng katuyuhan mabawasan ang gas emissions mantang nag-adaptar nin low-cost efficient sources ang kuryente kasabay kan potential projects na solarization Provincial Government of Albay Management Hospital, partikular na ang Cagraray District Hospital, Rapo-Rapo District Hospital asin iba pang health facilities na susceptible sa pagbaha asin iba pang kalamidad. Report, hali po dyan sa luwas kasabay si Jimmy Nasalita. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal, poko mas o menos, nasa 10.7 million pesos ang pinag-alokar kan gobyerno provincial kan Albay sa pagi kan Provincial School Board para sa 900 na mga atleta na marepresentar sa probinsya kan Albay para sa palarong Bicol 2025. Sigon kay Albay Acting Governor Baby Glenda Ong Bungao, ang nasabing pundo para sa pagkaon, medical needs, gasolina, insurance, asin kay na ekipahe sa mga atleta. Sinabi Bungao na sa bilog na sa indang suporta sa delegasyon kan Albay kung kaya nagkaigwasin na nin paghuroron kanakalis na simana para masiguro na maitaong pangaipo kan atleta mantang mataosin danin insentibo sa mga makakakuanin medalya sa malinlain na kompetisyon. Balikan niya to ang report ni Paling Al Armario hali dyan sa luwas. Balikan ta ang report ni Jimmy Nasalita. Aksyon agad ang pamayugan local task force digdi sa Libon, Mr. Nolan Sirano kan Menro, kung sain kung matatandaan pinag-imbitaran ini sa Sangguniang Bayan sa pamamayo ni Vice Mayor Mac Rigor Saiso na kung po pwede sa paagikan na Menro suratan ang DNR-EMB na laugon o tukaduna ang na-establisher na pinagsabing illegal mining base sa mga opisyal kan barangay asin mga residente sa Linderos kan San Vicente asin barangay Niño Isos. Ang ginibon Mr. Sirano nagkomunikar sa EMB kung saan ang kahagadan kan mga taga-DNR na iindikar sa surat ang pagtao sa saindanin garantiya na sinda safe sa anuman na problema sa seguridad kung saan sa ibong nalado ang task force ang Sangguniang Bayan asin PNP asin mga barangay official nag-asigurar na kan sa indang seguridad sa pagsabing handa sinda na ibahan ang mga taga EMB o MGB na makondusir nin pag-iimbestigar sa pinagsabing illegal mining asin dahil maikukompromiter ang kaligtasan kan mga ini sa pagsabing yaon sa likudan ang mga task force, ang PNP asin mga barangay officials na gustong magsabay asin malinawan kung ano mananggad ang nangyayari sa mga kabubuldan digdi sa nasabing lugar sa Libon. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, 1.6 million pesos ang kantidad din mga bulong asin iba pang health commodities ang naresibi kan munisipyo kan Bagamanok sa Catanduanes makalisan duang aldaw na medical mission na ginibo kang Albay Provincial Health Office. Sigon kan Albay PHO Head Dr. Estela Senet na na-distribute na ang anti-infective, antihistamines, analgesics, antibacterials, anti-hypertensive, bulong para sa asthma, ophthalmic drops, ointment, asin mga bitamina. Ang donasyon na nagkapirang individual asin iba pa na binakal kan gobyerno gamit ang General Fund. Sinabi ni Senate na padagos ang sendang pagdaonin tabang sa pamilyang naapektaran kan Super Typhoon na Pipito sa nasabing probinsya.
Report hali sa luwas kasabay si Al Armario. Apektado na ang budget kan mga barangay na pigasahan man ang income sa quarry operation sa pamitisan kan mayon. Yan ang reklamo nakakaabot kay Liga President, Board Member Isiam Ismail, halay sa mga kapitan. Kung dati-dati kan mga enot na taon, nag-income man sindanin maximum sa kabangang milyon, ngunyan ribo na sana. Importante man ini sa mga basic na pangaipo kan mga barangay. Ano dinansa kang probinsya, dapat ang barangay igwaman in hiras na 30% sa annual income kan quarry operation. Alagad ngunyan luway-luway ining nagbababa. Kaya ang sangguni ang panalawigan, lalo na si Board Member Isiam Ismail, saro sa mga porsigido na ma-address ini dahil base sa hindang mga ebidensyang bigapresentar, lantada na ang mga anomalya sa quarry operation. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na report. Hali po dyan sa luwas. Sa pagsulog ng mga dikulay na mga bado t-shirt, ipagpapahiling ka nagkaperang mga lokal na gobyerno digdi sa probinsya ang sa indang pagsuporta sa manlain-lain man mga pigisilidar na mga ating kampanya. Ehemplo, digdi sa munisipyo ka na Daraga Albay sa bilog na bulan ka na Nobyembre, kada Biyernes, susog sa kasubuan asin na pangapudan kan lokal na gobyerno masulog sinda ni na kulay blue o ining #blue kada Biyernes bilang pagsuporta sa kampanya na selebrasyon kan ika-32 na National Children's Month sa bulan ni na Nobyembre na may tema Break the Prevalence and the Violence, Protecting Children, Creating a Safe Philippines. Ang kulay blue simbolo umano ni na paglaom asin pagkasararo para sa mga kaakian kung saan ang pangapudan sa rabay na ibusol ang sa inda mga diretsos asin ang padagos na pagprotehir sa inda laban sa anuman na karahasan asin na masigurado ang sa indang kaligtasan asin magayon na futuro. Puwera kay ni sa 18-day campaign to end violence na 18-day campaign to end violence against women of VOW na nagpuon kasudma Nobyembre 25 asin madurar sundo Disyembre 12, 2024 may kasuguan naman ang lokal na gobyerno bilang pag-obserbasyon sa Proclamation number 1172 series of 2006 o ang pagdeklarar ng 18-day campaign to end VOW ang Nobyembre 25 sundo Disyembre 12 kada taon. Katakod kay ni biging ganyar ka na lokal na gobyerno ang mga empleyado na sumaro sa nasabi ng obserbasyon sa paagimanin pagsulog din color orange na badok nagpon kasod pa asin sunod na pagsulog din danin siring na kulay Disyembre 3, Disyembre 10 asin Disyembre 12, 2024 bilang suporta sa VOW Free Daraga Advocacy kan lokal na gobyerno. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:15 nin pagkaaga sa GB News Express. Nangapudan po si Navy Ensign Jason Bernardino, ang acting substation commander kan PCG Catanduanes. Okay, nangapudan si Ensign Jason Bernardino, ang acting substation commander kan PCG Catanduanes sa publiko, na tulos na makipagkomunikar sa pinakaharaning mga istasyon kan Coast Guard in kaso may mga pangyayari sa kadagatan para sa makaskas na pagresponde. Inang pahayag sa DCGB News ni Bernardino, makalis ang sarong barko ang nagpataw-pataw sa kadagatan in 17 oras matapos magkaigwanin engine failure mantang nasa pagbiyahe hali sa Birakport pasiring sa Pantalan sa Tabako Domingong Banggi Nobyembre 24. Piglinaw ni Bernardino na dahil sinda nagpabaya sa nasabing sitwasyon dahil ang takon kan araman indaan pangyayari. Mismong tulos sindang nakipagkomunikar sa kapitan kan barko para aramon ang kamugtakan kani. Paliwanag ni Bernardino na oras na magkaigwan in distress call sarong barko, ano man sa kayang pandagat ang pinakaenot na magresponde digdi. Iyo ang pinakaraning vessel na susundan kan mga otoridad. Report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya, mga tugang si Jomar Bien
Sa dagdag na istorya, programa kan PhilHealth tultol na naimplementar kan lokal na gobyerno kan tabako. Na i-implementar kan lokal na gobyerno kan tabako nin matanos ang mga programa kan PhilHealth. Ini ang ipinahayag ni Mayor Quezel Lagman matapos na maimbitara na naman kasudma ang alkalde para sa award na ipinagtao kan PhilHealth dahilan sa pag-implementar kan mga LGU kan mga programang ini saro sa programa na ipinagrecognisar na tultur na implementar kang LGU kan tabako. Iyo ang i-konsulta. Sinabi ni Mayor Lagman na kasudma ang LGU kan tabako nag-receiving nin recognition hali sa PhilHealth para sa Mother and Child Clinic na iyo ang ikaduwa sa bilog na albay na nakapag-implementar nin matanos kan i-konsulta sarong programa kan PhilHealth. An awarding ginibo dyan sa syudad dyan Legazpi sa iraram kan piging nagapod kan PhilHealth na PhilHealth Regional Office 5 forward pasasalamat and recognition. Yan ang report, Joe Marbian, DCGV. Mientras tanto, aramon taman ang mga dagdag na report hali po dyan sa luwas. Kasabay si Karen Ala, Diocese kan Legazpi, pigklaro kung anong gustong ipaabot sa mga líderes kan gobyerno. Sa surat na minaapilar sa mga ini na magkaigwaning pananagutan asin aksyon sa mga hatod kan bagyo asin pipito sa tong palibot. Uya pa ang report. Daiman buot sabihin duman sa surat na apilar kan Diocese kan Legazpi na dapat punduhon na ang pagkwari piring kay ni ang klarifikasyon kan Diocese kan Legazpi duman sa ginibunindang surat na nag-aapilar sa mga lideres kan sa tung gobyerno para sa accountability as in action kan mga ini sa mga nangyari pagkatapos kan Subagyong Christine as in Pipito sa ginibong preskon kan Diocese of Legazpi, nininaw ni Bishop of Legazpi, Most Reverend Joel D. Bailon, na itong surat as in apilar ninda da ibuot sa diyon kay ni pipapundo na ninda ang quarrying dahil sa sigun sa obispo taipuhan man sa napapakinabangan man daw paano para sa development kan mga road construction, mga building and etc. Ang sa inda sana i-regulate ang pagkwari dahil taman labi-labi na ang nagiging manifesto sa climate change o pagkalamidad dahil sa pag-regulate ang pagkwari halagad sa lupa iyo ang magiging transparent sinda na naaraman kan mga tao kung sa inapapaduman ang kwarta sa pagkwari iyon man sana sigun sa Diocese kan Legazpi Karen Ala DCGV. Magbabalik mga tugang ang mga bareta makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedro na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine.
ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Grabe Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ang syudad, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko,
Ingat na ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB, ang Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa idang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number 1. Always at your service. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon.
Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos, basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita sa mga baretang ngunyan sa lado nasyonal. Sa giraray po na nagitaas ang presyo kan gasolina asin diesel ngunyan efektibo ka sa bagong alas 6 din aga. Anunsyo kan mga oil companies, sinabi kan mga ini na maitaas ang presyo kan kada litro nin gasolina nin piso o kaya 1.15. Ang diesel maumento man nin 1.10 kada litro, mantang ang kerosene maitaas nin 80 centimos kada litro. Enot kaini, sinabi kan Department of Energy na ang nagkukusog na gyera sa Ukraine nagresulta sa pagkatakot sa merkado kan posibleng pagkaraot kang ano man ang parte kan oil gas asin refining na iyo ang nagbubusol sa pagitaas kan presyo. Sering man ang pagkaraot kan mga oil field sa Norway asin ang padago sa pagbagsak kan kantidad kan piso kontra US dollar. Nagtaram si Presidente Ferdinand Marcos Jr. may kinaraman sa patakot laban sa iya asin kay First Lady Lisa Marcos ni Vice Presidente Sara Duterte kanakaaging weekend. Sa sarong pahayag, sinabi ni PBBM nakakaalarma ang nasabing mga pahayag asin pagbutwa kan daing kuna-kuna na pagmuda asin pagpatakot kang planong ipagadaan ang nagkapera sa inda. Sigon sa Presidente, konsiring sa nakaini, kadali ang pagplano sa pagadaan sa sarong Presidente, paano na sanaan mga ordinaryong namanuaan. Tinawanin doon ni Marcos na ansiring na kriminal na pagbalo dahil dapat na palapason asin ini sa iyang lalabanan. Bilang pamayo kan Executive Department asin gabos na mga nagiserbe sa gobyerno, may sinumpaan siyang trabaho na sunod doon asin pangatamanan ang konstitusyon asin ang existidong ley. Kaya bakos tama ang pagpugol kan mga elihidong opisyal kan nasyon sa paghahanap nin katotohanan. Ipinuntuman kang Presidente na daikota uminabot sa siring na drama kung sisimbagon sana ang lehitimong kahaputan sa Senado asin House of Representatives. Tinawanin doon kang Presidente na mas kambilog na executive branch asin gabos na ahensya ayo ang dai nakakaligtas asin pirming isa sa irarom sa endang hararom na pag-uugid. Bilang sarong nasyon, dakol na mga agyat ang dapat hampangon asin mga problemang dapat awanin solusyon. Sinabi kang Presidente na apisar kan pambabatikos, nakasentro ang sayang atensyon sa administrasyon, alaga da ininda ikokompromiso ang rule of law. Sinabi niyang kaipuhan na mangibawo ang ley sa anuman na sitwasyon. Si isay man natamaan, gigiramdumon ninda ang mandato na pinagkatiwala sa inda kan milyon-milyon na mga Pilipino. Tinawanin doon ni Senate President Francis Chis Escudero na dapat inoton asin tutukan kan mga opisyal kan gobyerno ang mga problemang nakakaapekto sa mga Filipino. Sa tahaw ini kan nagkukusog na iwal kan duwang pinakahalangkaw na lider kang nasyon kung sain nagpatakot si Vice Presidente Sara Duterte sa buhay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos asin House Speaker Martin Romualdez. Sigon kay Senate President Escudero, daigbang mga importanteng problema asin issue na dapat inoton ang gobyerno mas makakarahay. Sigon sa senador na isentro sana kan mga ini ang sa indang atensyon sa pagresolber sa mga problema kang nasyon imbes na sa mga nangyaring iriwal sa pagultanan kan government officials. Sinabi pa kan leader kan Senado na ang pabigla-bigla asin nakakaalarmang ugali kan Vice Presidente yung nagiging distraction, pagparibok o nakakaapekto sa paggibo kaini kan sa iyang trabaho bilang Vice Presidente kan Pilipinas. Habo magkomento ni Senador Amy Marcos sa ginibong pagpatakot ni Vice Presidente Sara Duterte kontra sa iyang tugang na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pahayag kan senadora sa sarong ambush interview na dengo na siya makomento, madangugno na siya. Sa iyang sinabi kan senadora na dai pa niya nagkakahuron ang sa iyang tugang may kinaraman sa patakot kan Vice Presidente.
Pinahimutikan man ni Senador Marcos na binisita niya si BP Sara sa ospital, kundi natsimpo sana na nagduman siya sa Veterans Medical Center. Dahil man nagtaon reaksyon ang senadora, kanhaputon ko nanda siyang maging tulay para sa pagkasundoon ang presidente asin si BP Sara. Abo man na manasimbagon kay ni ang hapot kan mga reporter kung concern siya sa seguridad kan sa iyang tugang. Bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Spice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na! Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretang yan, mga tugang sa ibang nasyon, may mga bagong tangro ang Russia sa mga gusto maglaog na soldados asin pakipaglaban sa Ukraine. Ini matapos pirmahan ni Russian President Vladimir Putin ang bagong ley na babayadan kan gobyerno ang anuman na utang kan mga bagong recruit. Nakapalaman pa sa nasabing ley na ang mga maparehistro soldados sa laog nin sarong taon babayadan gabos ang utang nin sagkod sa $96,000. Magigirumduman na linangkawan ang numero kan mga recruits matapos ang dakol na mga natakdag na mga soldados ninda dahil sa pakipaglaban sa Ukraine. Business News. Business News. Aminado po ang Department of Agriculture na posibleng magitaas ang presyo ng karning oreg sa nasyon sa paglaog kan Disyembre, lalo nata nagrani ang Kapaskuhan. Sa nagkaperang merkado sa nasyon, pigabisuhan kan mga pork vendor ang mga suki kan posibleng pagitaas kan presyo kaini. Ini dahil nagitaas ang demand sa nasabing produkto kada best na paharani ang Pasko sa nasyon. Ordinaryo nang nangyari ini kada holiday asin nagapadago sa kung mag-abot ang bagong taon. Kasabay kani siniguro kang liderato kang National Federation of Hog Farmers o NFHF sa publiko na mantinidong supisyente ang supply nin orig sa nasyon para sa nagraning Pasko asin bagong taon. Sinabi man kan DA na in kaso magitaas man ang presyo kan karning orig sa mga merkado asin sadit man sa naini kayang-kaya man giraray kan mga konsumidores. GB News Express. News Express. GB News Express. Health News, mga tugang aramon talawang istorya kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Epekto daw kan sobrang malilipton. Aramon ta hali sa mga health experts. Good morning, Paring Mar. Go ahead, Paring Mar. Good morning sa mga tabantabay. Head na ang sa tuyang health news ko niyan. Ang pagiging sobrang malilipton prone palan sa maniba-ibang helang, arog kan anemia, hypothyroidism, asin anorexia, sigon sa mga health experts sa kinauban. Sigon sa mga ini, ang hypothyroidism, sarong kondisyon kung sain, dahil nakakagibo ng sufficienting thyroid hormones, ang thyroid gland, ang mga kulang, ang mga tawong kulang sa thyroid hormone, pwedeng madaling mapagal, makaskas liputo na sin mangluya. Ang anemia naman, sarong kondisyon kung saan kulang ang blood cells o red blood cells sa lawas dahil sa kakulangan sa nutrisyon, asing grabing kakulangan sa katurog dagdag pa kan mga eksperto sa salud. Ang mga tawong may diet na taba sa lawas, so sobra aniwang bigapod na anorexic
pwedeng nadidipisilan na mamantinir ang temperatura kansa ng lawas, asin sa nagkapit ang mga kaso pwedeng magresulta sa hypothermia. Kasabay kay ni nag-abiso ang mga health experts na tanganing mamantinir ang normal na temperatura sa lawas, ugali o na kumaonin tama, asin masustansya ang pagkaon, arog kan gulay, asin prutas, asin mga pagkaon na bastante sa iron, arog kan atay, asin lamaning baka, urig, asin manok. Ibitaran man ang sobrang pagpapirot, asin pagkakaigwa nin lugad na pwedeng kausa kan pagkawara nin dakol na dugo sa lawas. Health News for News Base, Mardela, Daigiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, lumang kita kay Ariel Samodyo sa Kamugdakan, Kampanahon. Okay na aga po. Para po sa tuyang weather update, yun na Martes. Nakakapekto ang Duros Amihan duman sa Northern Luzon, samantalang Intertropical Convergence Zone ang padagos man nakakapekto sa may Mindanao. Ang kabikulan sa maghapon nila lauman na magkakaigwanin bahagyang mapanganuron sakod sa mapanganuron na kalangitan. Alagad yung pamanansyansanin mga pulong pag-uran o pagkikilat pagdekoldo lalo na sa hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na Duros na halay sa norteng sirangan na mga matian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alot kan kadagatan. Tinateng agwat kan temperatura sa maghapon 24 hanggang 34 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:49 ng aga, masunod pa dyan alas 5:16 ng hapon. Aladigay sa Diyos ni Pag-asa, Ariel Samodyo. Mga tugang iyang palitalies kan mga darakulang bareta kanalaw. Sinurat mo News Director Mar de la Cruz, asin News kasabay si Angel Mostaza, asin Jenny Balyaran. Sendong na dangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na, ilabas mo. At San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly.
Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and share rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. 10 minutes lang bago magabot ang alas 7 nin aga. Ang sa tuya tabing running total, kan sa tuya tabi na donasyon para sa Operation Daramayan for Catanduanes, 237,350. 237,350. Henry! 237,350. Yan po ang sa tuya na running total para po sa mga donasyon. Nindo na ipinagtiwala din po sa DCGB. Tabi, abangan nindo ang reaction ni Governor Glenda Bungao duman sa open letter na Bishop Joel Bailon. Yan sa tuyang mga kapatid. Henry M. Ang Sige. hindi inuumaga. Happy birthday muna sa mga bago kita sa iba pa. Happy birthday po. Belated happy birthday kay Kapitan Allen Garcia. And kasuhapon da tabi dyan sa Irayag, Ginubatan, Albay. Henry M, wala ka mo sa DCGB Live App. Wala kita dyan sa DCGB Live App. Sige, pakicheck daw tabi kunyaon kita. Tanani po na ma-clarify kayo. Alright. Ikasuba ko, sumina abit si Dila ko duman sa ranggo ni Jason Bernardino ang kan Philippine Coast Guard. Ensign. Si Ensign Jason Bernardino. Yan. Suminaabit so dila ako. Garo ensign so nasabi ko eh. Ensign. Ranggo po yan ni Kwan. Like ko alam. Sa Navy kaya buda Coast Guard araw ka ng mga ranggo eh. Huyan baga si Kwan. Si ano nga na yan. Si Trillanes. Araw ka Navy yan eh. Navy Ensign. Yan. Sering man tabi ka. O garing nagkuro ko dito baga siya. Yan. Sige po, pagkurihiran ko sa buhay ko, tangani na, ayosan sa tuyang buhay. Si Ensign Jason Bernardino, an acting substation commander kan Philippine Coast Guard dyan sa Catanduanes. Okay? Sige po. Mga tugang para po duman sa mga mahilig na mag-inom. Pahilig po na mag-inom. Mga tugang nin alak o magkaon po nin taba, ang mga helang kang atay, mga tugang na pwedeng tumama, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang po yan na darakan, sobrang aning pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Kaya po, kung kamo day magbabago, day kita magbabago, mga tugang, may problema kita sa tuyang buhay. Mas maray po na sabayan ng proteksyon Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa kalusugan, para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Liver Aid kan sarupong antioxidant na nakagtaon nin proteksyon. Pero na pag-inom kang Liver Aid, pwede po na mapugulan o mabawasan ng danyo sa atay. Epektibo man po ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May presyo manawara, mahilig o may bisyo manawara, mahilig man uminom uday. Mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga panginot na butika nationwide. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit.
Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Sige, oy pasalamatan niya to. Ako gusto kong tawang kidoon ini. Haloy na ini na pinagahalat kan sa tuya. Naririparo kan, nagkaperang aldaw ko ng nariparo John. Bako man na nagpuon kang natinota, kundi nariparo ko talaga na gayon ang sitwasyon. Ha? Gusto niya tong tawan ki pagsaludo ang mga pulis Ligaspi na na-assign sa traffic. Pirang simana na June na nariparo ko na makasubanggi, naguli akong mga alas 6:30, agar maalas 7 na gayo dito. Diyan sa may Bicol University, digdi po sa may Albay District, sa may Cathedral, diyan po sa may Villamor, sa may SM, sa sentro. Nagkairiling ko tabi diyon, yaon ang pulis maski banggi, yaon maski duman sa may UST, Legazpi Hospital. Masalamat po Buda, ang saro sa nariparo ko diyon, igwa na sindaki so chaleco baga na reflectorize. Yan ha. Igwa na sindaki so log mga tugang na chaleco na reflectorized. Salamat po. Kaya maski kasubanggi diyon, bata, maski kasubanggi na medyo tinted, bata pinahali ko na sutin kan auto ko sa ampangan. Sa ibaling mahiling, ako ang mahiling, basta mahiling ko sa pulis. Daibaling ako ang mahiling. Kung sisa niyaon sa logan auto, basta mahiling ko sa naso pulis, takan mga enot, dulo kung tinted ang auto mo, di mo mahiling masyado ang pulis, pagbanggi lalo na pag nag-oran, tawar asin daki so, di ko alam ang tamang term kaan. Iyan na, pigat sa likod, pigisulong nila na reflectorize, na may PNP sa likod, na, yan, tabi na pag tinamaan baga kang ilaw John, visible na maray, iyan na magaron na, neon, ang klase, basta pag tinamaan kan ilaw, o maski day titamaan, pag nagsana, riparo mo na may pulis tabi. Salamaton, na maray, takasubanggi, halos nailing ko na magayon, mga tugang so pagmanayar kan traffic, habang naghahaloy baga, matraffic na sa Legazpi, di ba? Kaya, nailing ko sa pagiging aktibo kang pulis. Pero digdi man sa may St. Agnes Academy, o digdi baga sa may St. Agnes, anyaon dyan, so PSO, very orderly man tabi. Salamat sa mga tugang tang PSO. Nagatarabang-tabang ang mga PSO, buda ang pulis, sa pagmantinir, mga tugang kambulos kan trapiko. Salamaton po sa Indong Maray, saludo kita sa Indota. Lalo mga tugang na, maski nga ni gubot, maski magabat ang flow kan traffic, mga tugang, maski maski tabi gubot ang traffic, mga tugang, napapakaraiyan kan sa tuya tabi na mga kapulisan. Saludo po kami sa Indo sir, mga sirs, so chief kan traffic dyan, digdi po sa Legazpi, buda, visible na tabi ang pulis. May chaliko na, hindi ko alam ang term na pigagamit kaya sa tuyang mga otoridad, garo vest na para maging visible na guuran, banggi. Dahil ka na mahadit na may pulis pala na nagka-traffic. Taso talaga, dahil mo mariparo. Dalo na pag madiklom, medyo tinted ang sa imong auto. Ang kulor baga kan, yan na blue. Sabay sa diklom, yun. Sabay sa diklom ang blue. No? Kaya ang ginibo ko kang pinatanggal ko na sa nasutin ko sa ampangan ko. Dahil baling mahiling ako sa loob kan auto, kung niya, basta mahiling ko sa nag-traffic na pulis. Pero ngunyan, tabi mga bossing, mga sirs, salamaton pong maray, Salamaton pong maray. Good morning, tabi kay Father Nole Alparce. Yan, si Bakakay, Municipal Councilor, Noli Alfarce. Good morning, tabi, kagawad, Father Noli, Diyan po sa Bakakay, Albay. Salamaton na maray, tabi, sa imo na pagantabay digdi po sa tuya na programa. Okay, so yan tabi mga tugang ang gusto ta na i-share ngonya na agata. Nagkaperang aldaw ko na ini na nahiling na magayon ang di ko aram kung sisa nagbabakal ka no supply sa enda iyan, pero nailing ko mga tugang na magayon tabi ang trabaho ngunyan kan mga pulis. Dua-dua, paminsan nga ni apat mga tugang. Igwa akong pulis na nailing yung kan sarong aldo. Magayuno na pulis.
nagtindog dyan sa may Albay area, Albay district. Yung iningan niya kung dapat na mga pang-display sa traffic. Yan. Okay, o bueno. Mga tugang, alas 7 na po nin pagkaaga. So mga gusto pa tabi magpaabot ng donasyon sa Satuya Tabing Operation Daramayan para sa Katanduanes, mag-text lang po sa 0995-98, ansa mo yung GCash number, 0995-984-5151. 0995-984-5151. Okay, yan po ang samoy na GCash para po sa gustong magpaabot tabi ng donasyon para po sa mga kababayan ta diyan po sa Katanduan. Baby, when I met you there was peace. Mga tugang, salamat po kasi nung pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapon. Ini po ang lalaking hindi inuumaga sa programang Morning Hirit. Thank you, goodbye. Maray na aga po sa Indo Gabos. Tapos na ang programa. Lakaw. Pahiwason, asin padanayon, ang pagkamuot sa kapwa. Can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at